Jewe nitwa Ndirahisha Janvière, nkaba ndi umushingamateka yari yatowe mu ntara ya Makamba, nkaba ndi docteur mu biharuro. Hama navukiye Itangara, hama ndubaka, nubaka i Makamba. Nkaba narize amashure ndayaheza, ndaronka diplôme nini mu vyigwa, hama ndaba umwigisha, hama baranshinga amabanga, ndarongora ishure kaminuza nderabigisha, ariko nguma nigisha mu kaminuza y'Uburundi n'amakaminuza atandukanye. Hama barahava barangoma ndo umushikiranganji w'indero kuva mu 2015 gushika mu 2020. Hama kuva aho nca mu mushingamateka. Hama ndahava rero ndunguruza nja mu kigo kijejwe amahoro n'iterambere mu bihugu byo mu karere k'ibiyaga binini, nkaba rero nkorera i Kampala. Ndongoye ikigo rero kijejwe kurwanya amabi ashingiye ku gitsina muri rusange. Nibaza ko ivyo bikwiye. Nkaba nuba mperuka gupfakara haheze imyaka 2, nkaba mfise abana 5. Yego. Urugendo ruroroshe kandi ruragoye, ariko koroha ni uko iyo uri umukenyezi wubatse ukagira uwo mwubakanye muganira neza, mukagirana imigambi myiza, akagufasha, ruca rworoha. Je mbona kenshi intambamyi zihaba niyo mu rugo atamwumvikano uhari hagati y'umugabo n'umugore, ariko ahandi mwumvikana n'abana mukumvikana, mukaba mubona ico mushaka gushikako, urugendo ruroroshe. Umukenyezi ugira atogwe arabikorera, kandi nibaza ko vyodufasha tutagiye turavuga ngo ibibanza vyagenewe abakenyezi baba badushize hasi. Reka tubikorere nk'abagabo, kuko igihe Imana irema umuhungu n'umukobwa ibarema ku rugero rungana, nta na hamwe mubwira ati umukenyezi ibi ntabishoboye, ibi arabishoboye, turangana. Ico twategerezwa rero gukorerako, tukabirondera, tukinjira mu migambwe, tugakora, tukiga amashure, ntiduhave rero twihutira ubuzima bworoshe. Numva rero muri rusange ibibanza umukenyezi kugira atogwe arabikorera, agashiramwo inguvu, ariko akagumana rya banga ry'uko umukenyezi ari inkingi y'urugo. Akibuka ati inama baziduhamagariyemwo ndazitaba, ariko nibuke ko no muhira ibikorwa ndabirangura nkuko ndabishoboye. Aha rero ca twiga gukorera ku mwanya no kuganira n'abo tuvukana n'abo twubakanye, eka tukiyumvamwo ko turi abakenyezi b'umutima. No kwiranga ibikorwa nka bitatu. Icya mbere ni uko bakinshinga amabanga ngo ndongore ishure kaminuza ya nderabigisha, ryarangwa n'amayegeregere ya misi yose, ariko ndishima yuko nagerageje kuganira n'urwaruka, ayo mayegere agahagarara. Ngira murabibona yuko kuva ndahavuye atayegeregere irasubira kugaruka. Hama icya kabiri, ndishima igihe nshizeho itegeko yuko urwaruka ruciga amashure matoyi n'ayisumbuye bomenywa. Aha rero ni hamwe navuga nti bimwesha imishatsi. Ubwa mbere bibatuma biga neza, nta kintu na kimwe kibasamaza. Hanyuma kandi ariko ararengana mw'ibarabara uramenya ko ari umunyeshuri, naye ahandi ntitwabatandukanya. Ico naco nyene nukuri jewe ndacishimira. Hama ica gatatu, ndishimira ukuntu nari nagerageje gusabikanya abigisha mu gihugu cose, kubera barasanga amashure amwe afise abigisha benshi ahandi atabo. Nico ndacishimira kuko abana n'abigihugu nta kuntu bamwe bo kwiga neza abandi ntibaronka ababigisha, naho kumbure byanteyemwo ibibazo. Hama n'ikindi ca kane ntari navuze, ndishimira kuba narize ibiharuro n'ukuri, kuko narabyigishije kandi abo nigishije iyo duhuye baranshimira, kandi ndabona yuko uwize ibiharuro nerekanye yuko amarembo aba yuguruye. Muri byinshi naho bawarize ibiharuro. Twari tumenyereye tutabona neza ukuntu abigisha baronka akazi, kandi itegeko rigenga abakozi ba leta, hariho amategeko avuga yuko hariho umugwi ujejwe gukoresha ibibazo. Icya mbere nishimira nuko nari nagerageje gukurikiza amategeko. Hama icya kabiri, abigisha abaronse akazi byari mu muco gusumba uko imbere byagenda. N'ico n'ukuri murakoze, naco nyene nocishimira. Harya akazi gatanzwe mu muco ni iteka ku gihugu, nta myidogo mu bakaronse, kandi uba ubona yuko atawakurenganije. Iyo hari umwumvikano, reka nivuge jewe kumbure ko ndiko ndatanga n'ikiganiro. Jewe nari narose umufasha mwiza, yaranyemereye ndiga amashure, arandabira abana. Ndiko ndaca iyo doctorat mubona, nazinduka ngenda, akaba ariwe abagirira byose, akabajana ku ishuri, akabagarukana, kuko yarabona yuko ari ciza. Rero ushoboye kurangura amabanga, ushoboye kuba mu nzego zifata ingingo, muhira ufise umufasha mwumvikana, nta ngorane mugira, kandi nawe nyene n'agateka aba akaronse. Aha rero nohamagarira abagabo yuko boshigikira abakenyezi babo, birabaha agateka, barabona yuko ari umwumvikano. Narirya iyo twubatse tuvuga ko tubaye umwe. Rero tuganiriye mu muryango, ukavuga ati mugabo wanje numva nanifuza gushika kuri iki, mukagihanahana kw'ivyiyumviro, agaheza akakwemerera. Ntuzutegeka, turafashanya. Nta kintu wokora utamubariye, nawe nyene nta kintu yokora atakubariye. Rero aha ayi nohimiriza yuko ingo zose zobamwo amahoro, hakaba kuganira hagati y'umugabo n'umugore, bagaheza bakagira imigambi babyumvikanye. Hama umukenyezi rero ashinzwe amabanga, akagumana ya ndero y'umukenyezi, rwa rukundo mu muryango, hama agashigikirwa n'umugabo. Nibaza yuko byofasha n'igihugu gutera imbere. Eko na kare, ndabisubiyemo, na kare, abakurambere si ubusa bavuze yuko umukenyezi ari inkingi y'urugo. Jewe ndashima ko nabaye umushikiranganji ajejwe indero. Ndibaza ko nagerageje kugarukira indero, kugwaruka, no guhimiriza abakozi ngo baje ku kivi. Ico nibaza yuko ndacishimira. Hama ariko naho mbona ko naranguye ibitari bike, harimo n'imitego. Hajya gukura umuntu aho yari amenyereye akora aba, ukamubwira ati je ndagukuye i Bujumbura ndakujanye mu Kirundo, ntibyoroshe, nabitahura ntibyoroshe. Aho rero abo byashikiye barambabarira, ariko yari mu ntumbero yuko twigisha abana bose ku rugero rumwe, kandi nkabibutsa yuko akazi gakorwa iyo kari. Ibi rero ntibyo duhagarika umutima, ndi Bujumbura nkaronka akazi mu Muyinga, uri umukenyezi ntibyoroshe, ariko ugarutse kwa wa mwumvikano n'umugabo, twogakora. Ibyo nibyo nibaza ko byambabaje, nibyo byaranezereye. Iki gihe twimirije amatora, nuhamagarira abakenyezi kuzoyitabira, bakiyandikisha, hanyuma bakaba bararaba bati jega basha Imana yoma nka umushingamateka canke nkatorwa kuba mu nama mpanuzajambo ya komine. Si ukwicara ngo ubirote, ukwicara kubera ukabikorera. Hano bahamagarira bashatse binjire mu migambwe itandukanye, bakora ibikorwa bazokwerekana, biteho abenegihugu, mugabo bagumane rwa rukundo rwo mu muryango. Hama nongere kandi mbonereho ko ntituvuga abakenyezi kubera babaye abakenyezi, tuvuge no kuva umwana agikura, yumve ko umwana ahamagariwe kuja kwiga, kandi akiga agashira ku mwete, akagabanya ibimusamaza. Nkongera rero ko nize ibiharuro, nkaca ndonse n'akaryo yuko nohimiriza abigeme yuko bokwiga mu bisata by'ubuhinga, bakiga n'ibiharuro, kuko hariho benshi baca bibaza ati: "Abantu bize ibiharuro umengo ntibatomoye mu mutwe." Barabesha. Je nibaza ko meze neza, kandi amarembo aba yugura mu bintu byinshi. Rero abigeme, mwige ibisata by'ubuhinga, amarembo aba yuguruye mu bintu byinshi cyane. Hanyuma mukure mukunda igihugu, mwitegurire nabo nyene amatora nk'abafise imyaka yo gutora, niho bazoba berekanye ko dukunda igihugu. Hama kandi bibuke rero yambona kazoza umukuru w'igihugu yadushikirije. Ahanini urwaruka nirwo rwinshi, umva rero rutayitabiriye naco twoshikako. Hama no mu gihugu rero n'abakenyezi ni benshi cane, nabo nyene bashira ibikorwa, bakore, berekane yuko dubishoboye kandi turabishoboye. Hama kandi ntibarondere ngo ntibaduhe, berekane ibyo bibaranga, ibyo bashoboye, ibyo bakoze, n'amabanga atandukanye azoza yizana. Abakenyezi barurugira amarembo yo kuronka ubuzi mu mashirahamwe mpuzamakungu. Aha bisaba yuko uba warize, birasaba yuko uza urakurikira amakuru, ugasoma, ukaja ku buhinga bwa none, kuko ubuzi mwene ubwo babushira ku mbuga ngurukanabumenyi. Hanyuma kandi tugaruka kwa ya ndero, ni uko twiga, hanyuma tugakurikiza, tukitaho ibyigwa, hanyuma tugakunda n'igihugu, kuko hariho ibibanza mu mashyirahamwe mpuzamakungu uhabwa n'igihugu. Aha rero n'abakenyezi barabironka, babihabwa n'igihugu, nuko baba bakuzi neza. Ariko amarembo n'ukuri aruguruye kuri bose, cyane cyane warize. Aha rero ntibahimirize, naho baba barahejeje amashuri, babandanye biga. Urashobora kuba warize ibiharuro, nkaja kwiga ibijyanye n'agateka kazina muntu, kuko mbona icyo nzobikuramwo. Nico gituma hari ibi bisata bya master n'amadoktora, ushobora kuja mu kindi gisata kidahura neza n'ibyo wari warize uciga kaminuza. Byose n'ishaka. Akajambo kanyuma nuvuga nuko ni ukubashimira mwe mwantumiye, nkaca nibaza yuko hari abaza kunyumviriza, ariko cyane cyane ngaruka ku ndero y'Umurundikazi, ku ndero y'Umurundikazi. Ntitwibagira akaranga k'Uburundi, kuko igihugu kitagira akaranga ku bwanje si igihugu. Hama turere urwaruka, tugaruke rero kumva yuko nk'abakenyezi turi inkingi y'urugo. Tubaye inkingi y'urugo, ingo zose mu gihugu, bisigura yuko tuca tuba inkingi z'igihugu cacu c'Uburundi. Mwakoze.